Nō te rangi nei i whakamānūtia ai tētahi rauemi kia mōhio pū ai tātou ko wai ngā uepū hauora ā-rohe o te motu e angitū ana, otirā ko wai hoki ngā uepū hauora e ngoikore ana ki te tiaki i te iwi Māori. Kia tahuri ake tātou ki a Kereama Wright. And you can see that there is some disparity there that we need to address. He rauemi e kitea ai te koretake o tā ngā rōpū hauora ā-rohe o te motu tauwhiro i ngā tūroro Māori. Wētahi e kaikiri mai ana. There's lots of room for improvement in relation to how effective we have been in the past. Koia i whakaerotia ai e Tumu Whakarae, arā ko te kāhui kaiwhakahaere Māori nō ngā poari hauora ā-rohe katoa puta noa i te motu i tēnei rauemi ipurangi hou. He kaupapa e taea te whāki, me kī, ko wai e tiaki tika ana i wā tātou iwi Māori i roto i ngā DHBs me i roto i ngā hapori. Nā Tākuta Hōri Kerei nō te Poari Hauora o Te Moana a Toi te pae tukutuku i waihanga, he paerewa e whakaatu ana i te hāngai o ngā poari hauora ā-rohe katoa ki ngā mātāpono 16 matua o te Rautaki Hauora Māori o te motu. Ko tēnei rauemi e rapu ana mō ngā indicators katoa mai ia poari hauora, mai i roto i ia health indicator katoa. We can compare and contrast performance across the country. That also creates the opportunity for us to identify who are the high performing DHBs in each of the indicator areas. E ai ki ngā tatauranga hou o ngā rōpū hauora ā-rohe 20 puta noa i te motu, kāore tētahi i eke ki ngā taumata e tika ana mō te whakamātau whare tangata Māori, ahakoa 10 i eke mō iwi kē atu. Te katoa o ngā poari he koratake i roto i ētahi o ngā indicators. Ko tēnei te wero kia ngā poari katoa, ko te koratake o tātou katoa. Ko te korero ke mena ka hakatikangia mo ngai tatou te iwi Maori, ka pai mo te katoa. Nō te Mane te rauemi ka whakaaea e ngā ūpoko o ngā poari hauora o te motu, engari ā taihoa ake nei tātou ka kite i te hua o tērā tautoko. Kereama Wright, Te Karere.